Сӕрдыгон улӕфӕн бонты дунейы фӕкусынц дӕсгай мин лагеры. Цы сывӕллӕттӕ дзы вӕййынц, уыдоны ныййарджыты фыццаг фарста вӕййы, цы хӕрынц, уый. Хъыгагӕн, ныридӕгӕн ӕрцыд дыууӕ цауы, сывӕллӕттӕ ӕвзӕр хӕринӕгтӕ хъӕстӕ кӕй фесты, уый фӕдыл. Роспотребнадзоры уӕнгтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ лагеры алы фӕлтӕрӕн дӕр саразынц сгӕрстытӕ. Уӕлдайдӕр та сӕм ныййарджытӕй хъаст куы вӕййы, уӕд. Роспотребнадзоры уӕнгтӕ ма ныййарджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, лагерьмӕ ӕрвитыны размӕ сывӕллонӕн алы домӕнтӕ бамбарын кӕй хъӕуы, уый. Хӕринаг исты ӕнахуырад куы кӕна, уӕд ӕй хистӕртӕн куыд фехъусын кӕной. Сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, зокъотӕ сӕхӕдӕг куыд нӕ ӕмбырд кӕной, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ чъизийӕ куыд нӕ хӕрой. Ныййарджыты та сын, тагъд чи фесӕфы ӕмӕ ӕвзӕр чи кӕны, ахӕм хойрӕгтӕ лагерьтӕм куыд нӕ хӕссой.